"Idza tanawala ahadukum an akhihi syai'an falyurihi iyyah." Idza tanawala, nalèkana amondhut sapa sala sèttonga dhibi'en kabbhi, an akhihi, dhâri tarètanna èngghi ahadikum, syai'an dâ' sèttong-sèttong. Falyurihi iyyahu, maka beccè' mangatèla'a ahadukum hi dâ' ka ka'dissa' èngghi syai' iyyahu dâ' ka ka'dissa' akha. Haditsun hasanun, rawahu Abu Daud fi marasilihi an Ibni Syihab, wa rawahu Ad-Daruqutni fil Afrad an Anasin bilafdzi idza naza'. Nah, kena anocal, alepas. Haun haditsun hasanun. Napa maksudnya? Ka'dinto, èteggessaghi. Amata an nahwi thawbihi aw badanihi nahwa qadhatin. Mon bâdâ orèng neng è kalambhina kancana nèka bâdâ ter-kotor seumpamana. Pas èkala' bi' sampèyan, malè bersè. Falyurihi iyyah, jhâ' sampè' orèng su'udzon. Falyurihi, orèng Islam ka'dinto èpakon ajâgâ abâ'na, ma'lè ta' èsu'udzon bi' orèng laèn. Lambâ' kaulâ bân panjhennengngan la'allahu marè abahas è dâlem masalah nyemmèr obu' mèra. Aqwalul ulama khilaf è dâlem bab ka'dinto. Bâdâ sè ngoca'aghi ka'dinto ta' ollè karna dhâddhi adatul fusaq. Nyemmèr mèra nèka la kabiyasaan orèng fusaq, ngoca'aghi haram. Bâdâ sè adhâbuwâghi makro, bâdâ sè adhâbuwâghi tergantung kalabân niyatta, karna toh lambâ' lakar la nyemmèr mèra dâ' ka obu' ènto èsonnataghi. Coma manabi na'-kana' ka'dinto èkennal santrè, èkennal ustad, pas èkakobâtèrè bâdâ orèng su'udzon, jhâ' ngala' pendapat wong ko' ngala'. Tako' bâdâ orèng su'udzon. Ka'dinto sè èmaksod, ajâgâ abâ' tako' èkasu'udzon bi' orèng. Bâdâ sèttong olama, sèttongnga buta, sèttongnga kècèk, sèttongnga tèpang, sèttongnga a'war. Apa ghi? Socana ka'dinto, adhâbu, "Ella kakè mon ajhâlân jhâ' bhâreng bân sèngko'." Arapa? Aro lagi orèng wa' carèta ka kabbhi. Sè tèpang jhuko na' nonton sè kècèk. Sè kècèk. Terros sè kècèk mènta tolong ka sè tèpang. Long-polong. Iyâ toro'. Ta' kita ollè ghânjhârân. Engko' tao jhâ' ollè ghânjhârân. Kèng engko' tako' orèng alako ma'siyat ghârâ-ghârâ arasanan engko'. Subhanallah, akadhi ka'dinto. Auliya. Dâremma auliya rahmatta lo'-kasokan mon bâdâ orèng ka'dinto ghârâ-ghârâ abâ'na maso' dâ' ka narakana ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala otabâ dhukana ajunan Allah Subhanahu. È sèttong sa'at bâdâ orèng A'rabi entar dâ' ka ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pèssè. Ko' ta' mènta, mènta rèya, mènta rèya, mènta rèya, mènta rèya. Dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sala bhâsana kasar, ta' mènta. Ètekkanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Iyâ, iyâ. La marè èparèngaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, tanya'aghi, "Ya akhal Arab, hi orèng A'rabi, dâ' remma engko' la mabhâghus ka bâ'na? Soal apa sè èpènta bâgi kabbhi. Mabhâghus, pakon ta' ghenna." Allah, èka Rasulullah, ghi' bhuru paddhâng kabbhi sahabat ngatèla' napa sè èpènta bâgi kabbhi. Sahabat langsung entar. Ètokola, èpatèna Rasulullah. Onèng kadhudhu'anna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka parkara cè' ta' patot dâ' ka ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah torot. Ghubâr orèng A'rabi, arè ka'dinto Rasulullah ghubâr, sahabat ghubâr. Pan marè sè ka'dinto bi' Rasulullah ètambâi polè, èberri'. Èberri' pabânnya'an polè. Pan èberri' pabânnya'an polè, èparèksanè sareng Rasulullah. Wâ'-duwâ'ân. Dâ' remma, engko' la pèlak ka bâ'na? Pèlak èngghi, sampèyan la pèlak ongghu. Engko' tao kakè kalowar dâri atè ngoca' satèya, kèng jhâ' bisa bâ'na koca'aghi dâ' ka bâgiyân sahabat-sahabat, malè atèna tang sahabat ta' su'udzon dâ' ka bâ'na. Mayu, Dâremma ghellem, èngghi. Entar ka para sahabat, pas èparèksanè polè sareng Rasulullah. Dâremma, engko' la pèlak. Èngghi sampèyan pèlak, anu, anu, anu. Para sahabat lega atè. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Engko' bân orèng lakè' arèya padâ bân orèng andi' onta. Ontana aghâlujjheng, aghâlujjheng buru. Pan buru, ètemmo bi' orèng laèn, èpeddhâk sajân buru." Pas orèng sè andi' onta ngoca', "Ella, bâ'na ta' tao jâ tang onta, engko' carana sè tao, engko' carana sè lèkko." Akhèr orèng ngala' pakan, èolok, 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 ghellem ontana, pas èrèt sambi ka kandhângnga. Mon orèng jârèya bâkto èpatè'ana bi' bâ'na bi' engko' ètorot, ajâ maso' naraka. Engko' tao, dâ' remma carana nala' dâ' ka tang Allah. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad.